Kok sade, nwng ba phone nukha hwnkhe kok sana mungjak bwla sa. Hing kok sade tabuk. Sade. Hi hinde. Hello hinde. Tam saka? Tam abo? Nwng tabuk mai chanai de hin. Hello, ang tabuk mai chanai. Tambai mai chanai? Ha? Tambai mai chanai nwng? Iko tam song nini. Hi everyone, ani vlog no pholokna swkang ang norokno kaisa ani morning skin care routine khlai phunuknai, abo wngkha Cure Skin ni product bai. Norok to saimano ang 1 year romwi o product no use khai tongo, hwnkhe phari tabuk nai nailaiyano o product bomti bomti hai. Puila khe omtwi hai khe face wash tongo, jotono face wash no swkang ma khaio skin care start khaina hwnkhe. Hwnkhe ang face wash to khai paikha, but tabuk norokno just kisa phunuk rwmano omo bomti hai. Hwnkhe omo phena phena phainai jat foaming face wash ta. Hwnkhe belai kheno motom, ang khe motom jak sugo. So ang to sui paikha, hwnkhe norokno just phunukma se. Hwnkhe tabuk khe aboni pore hwnkhe obo moisturizer phulnai, omo to ani favorite, norok saimano ang belai kheno chajago. Hwnkhe Cure Skin ni product rokno ang belai kheno chajago, 1 year romwi phulwi tongma ba ani skin bai suit wngkha. Norok o Cure Skin app no Play Store o thangwi download khai mano, hwnkhe aro doctor bai chat khai mano, nini skin ni problem doctor no share khainai, photo click khainai, norok ayang twi doctor no phunugwi mano, hwnkhe doctor nini condition, skin ni condition nainai, norokni bagwi skin care product, personalized skin care product swnamwi rohornai, hinkhe abo belai kheno kaham haya da, nogo achuk twtwi no product manwi tongo. Hinkhe tabuk 5 minutes ni pore ang tamo phulnai, sunscreen phulnai, satung bo wng tongkha bwla. Hinkhe Cure Skin ni kok no norokno tei tamo sasinai, belai no kaham, ang belai kheno hamjago, norok bo waisa waisa use khai naidi. Tabuk ang sunscreen phulsinai. Sunscreen wngkha chwng just khe phano phulna nango salo hwnkha hwnkhe. Tamoni hwnba le salni hoite je UVA, UVB rays nongkhorya da aboni, abo chini skin no burn khaio tei skin cancer rok wngo. Abono, aboni hoite bachirwnani bagwi chwng sunscreen apply ma khaio chini face, body joto jagao no. Hwnkhe tabuk ang oborok phulbaikha hwnkhe se ang ani tinini sapung ni kam start khainai. Hwnkhe norok bo use khai naidi, ani coupon code bo rijak tongnai, norok dam kom khe paina muchungkha hwnkhe. Hwnkhe obo wngkha before and after screenshot. Omo wngkha ani coupon code tei description box tei comment box o pin khaijak tongo link, norok ayang twi thangwi download khai mano. Iko, tamo bo? Dalok chikon chikon. Bono rukjak. Yang khe mai songwi tongo na. Khasa mai. Motom motom khe chasinai tamo bai. Mojong sade. Nini mai mui rok to phunuk paikha. Tei tamo sanai? Beraina muchung. Tamo? Sade. Kisi kisi. Chichi. Are gogo. Are. Khar kado. Gogo danani. Thatha. Ayang se bo khosai wngnai. Chadam. Am. Bola tei chana rwngsi. Da, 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 chade. Tamo khai khe re gunda no. Mayu. Mirik mani. Yang phade. Lizard le lizard. Iko lizard na iko. Lizard. Mereng le mereng. Mereng. Iko mereng. Ba, nwng buji khana. Mulai si masa sinai ang khe mulai, masing habya sinai no. Mulai baja, berma rwui, berma masa, o berma kotorjak. Omo hwnkhe khamka kotor bai gangla rwui, alu rwui, dal rwui, gudok khlai rwkha. Swprak nai no omo tei khan tini. Haino abo kisa, abo kisa se hwnkhe ba ang bo hapului ri rwbaikha tei gangla kisa, Hinkhe samka kisa, dal kisa, alu kisa khe tei tamsa. Hai khe chanani. Sabo sabo ang hai khlai comment khai sadi. Bono o stroller o achuk rwui ang samung khai manano hwnmale. Esa achuk liya bwsa sio. Nahari tamung tong. Bo khe khajani ani friend, ani school friend ni bini bwsajwk. Bo khe poriwi se tongkha. Hinkhe bo malaina phaio. Bongni nok bo yango no office oro no no. Bo bini sister bai malaina phaio. Hinkhe bini bagwi dragon fruits kaisa rwphaikha. Hinkhe abono ham belai kheno thokjagwi chakha. Ani langma le khum bubar hai se, salsa ya salsa kwmai thangnai, mol brum le tongya. Tamungsa bum bum bum. Swngcharo ani kebo kwrwi, saichung phaimani ang ba, saichungno kiphilna nangna, saichungno kiphilna. Ani headband thubri rikha bono. Tamno naisa. Good morning ne mama. Pa, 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 ta. Oh, i o gunda ni obono romna naio. Uma, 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 uma. Hui, hui, hui. Yang sina sigede. Sakla kiting, kiting, kiting. Idhar dekho mama. Ma, mirik man, mirik man, mirik man. Oh, ma, ma holiya. Taka pai kata ani gunda. Ani gunda ses. Basa de ta. Hai kasa himo. Yakung tisai kana nayo. Mai dio bini yakung. Iko. Mobile naina pu. Do teisa, do. Do. Ukai thana taro. Phung kaham. Ani khe phung ai kheno. Hai rok se mangrao. Na. Phung ai kheno bo bai se ma thwngrao. Buphang khe bo rubber rana rok thango khe ba. Hingke ko hai wngwi ma tonglai ta. Aya. Tei tam sanai nok tabuk haino ligi lagai wngwi ma tongo. Nok phamo kaham kheno tei sukrubwi rwjago. Hingke hai kheno ma tongsinai bo ani background rogo ligi lagai nuk phano. Please, chajakya rok tangjabai di. Thamoknani time bo kwrwi wng tongo. Thamok ang khe teisa sukrubwi rwjago. Hingke mai hingke to chaya kho miya horni mui rok thwngwi rwkha bono a stroller o tonwi. A stroller o bo achugwi tongna nailiya. Basa basa hwnkhe kwlaina kiriya tei ba. Hingke eko yang khe thwngwi tong. Hey! Phai di yang, nuhujak liya bo. Thwngwi tongo. Nwng nini swtwi bai da ani nokno hu. Wow. Hey, Hamjora. Yang naisikla. Phari phari yak sunani. Nwng dragon fruit thokjago. Dragon fruit thokjago na. Me, sabri phaino no ba? Nini aunty de. Tini khe watwi bo tongo, tei current bo tong tiro. Watwi hinkhe to, o aswk kwrwi ta, watwi hinkhe to haino kisa kisa se phaio. Hinkhe emni to heavy rainfall phainai hinwi sajak, but biko heavy rainfall se wngya. Hinkhe yang chwng kwnwi thasingo mamui mumui songjakya. Bo bai mang se hinkhe ba piyaj baja khai se ma chasio. Thoksukha. Piyaj baja thokjago ang. Akran tong hwnkhe tep chakhamu. Sab sab piyaj baja thokjak comment khai sadi please. Tamo? Tamsa? Nwng mai chaya da? Chaya? Hadi, mai chanani. Bini bai khe kun mote khe songwi rwkha, khichiri songwi rwkha. Bo selejago tai khichiri chanani, mane a taste no taste hwnkhe selejago. Hwnkhe waisa khichiri, waisa toktwi, waisa oats, waisa suji, waisa homemade Cerelac, amtwi hai rok khai chariwi ma tongo ta. Ang yang phone o eko video khai tongma nukha, ano kok sai tongma nukha, hwnkhe no bo yang naisik naisigwi phaio. Hwnkhe toktwi, toktwi ni kok sasiwano. Ang bono toktwi charimani nugwi nai comment khaibaio do. Baksa baksa comment khaio ta. Toktwi charikha hwnkhe kok maya pho chwrairok. Hwnkhe abo toktwi chanani tabuk chwrairok solid food start khaikha hwnkhe no 6 months ni simi no doctor rok sajak, even WHO, WHO means World Health Organization, aro no saklaijak je toktwi chari mano hwnwi nai 6 months ni simi. Hinkhe aboni bagwi ang bo charikha. Hwnkhe kwbangma bumano toktwi charikha. A toktwi chajak chwrairok bo tabuk kok no sai tongo, kok maya wngya. Ani ro proof bo tongo. Hwnkhe kok maya wngo rok hwnwi samani abono, abo hudda kok se. Toktwi chama bai kok maya rok wngya. Toktwi o tongo protein, chwrairok protein nango bongni chamungo, aboni bagwi doctor rok recommend khaio ta. Hwnkhe toktwi. Hey, ta mirik sidi do. Hwnkhe obono toktwi chari mano je omtwi buma rok je buini kok khwnawi toktwi chari khe kok maya wngo rok hwnwi khwnawi nai chari ragya rok wng tongnai rok norok ta kiridi, toktwi chari mano, ang bo chari tongo. Kwbangma buma rok chari tongo. Tei omo doctor bo sajak tei WHO bo sajak. So a kok maya, amtwi maya, amtwi hai rok, amtwi hai kunu kwrwi. Mobile yakarwi nini bwsa bai omtwi khe thwngwi tongkha hwnkhe belai no bwkha swrango. So always no mobile rok nai ta tongjadi, buma rok, bupha rok, nini chwrai bai omtwi khe thwngwi naidi, nwng belai kheno kha tongthokgano, chwrai bo tongthokjago. Sofa saka kama singkawi se nahari biyang kai thana nai. Hari. Hariya. Okay. Milk powder storage khainai ta. Store khaijaknai formula. Formula store. Naithok masa. Tini khe dinner o hamno a bai charikha, a rugwi nai. Obono bini life ni first time bo a bai chai tongo. Hwnkhe puila puila taste hwnkhe kisa weird hai wngjakha, ta chamang chamang hwnkhe bo chakha, thokjakha. Hwnkhe obono bini puila ang bono fish try khai rwmani. Hwnkhe tinini vlog borono mwthak sinai, bini dinner bo pai sinai, vlog bo pai sinai. Jotono belai belai hambai nai tongbaimani bagwi. Haino hai kiphil phai phinai teisa kwtal vlog tubuwi. Hambai.